Бу ырыматыптарын биге сакабыт сиринжона үгүстүгүстүбүт булуктах. Бу курдук доксун ейле колганан биге таптыр ырыпыт Раиса Захарова сака сирин букабар улустарын кериен сака жонун кутун сүрүн туппут ырыгытете. Кине бары боллор бу күннөргө сетти он сагын толуухете. Раиса Яковлевна Захарова жонугар сергетигер Сахан ротугар кайдакта курдук үтүөкен керекер ыгыларын каалларын бар бытай. Бүгүн биге кинине кихи быхытнан итенне ырыгыт быхытнан. Сака жоно кием туттар иннеки күнге жайджар. Кутун сүрүн сака жонун үрдүк ейлерге сиргир ырыгыт быхытнан ага сепирге кепсен агыкпыт. Күндү доготтор онун бүгүн биге ага сепирге горной солугунуттан Раиса Яковлевна Захарова балтыларын ыңгыран олоробут. Бүгүн биге студия бүтүгөр Раиса Захарова бирге түрөбүт балтта Рзали Михайловна Семенова келин олорор. Үтөкүнүнө. Рзали Михайловна бу социальный сулууспа туйгуна каста кенеге аптыра болор. Уна Раиса Захарова самай тапталлаг бирге түрөбүт сото балтта. Раиса Захарованы кытта Елере оннагалара бирге түрөбүт болан олох чугас балтыта. Бүгүн биги студиядагы келен олорор бу гражданский килбен кайына спорт онна үле битирене Марина Степановна Пахомова дарова. Үтөкөнүнөн. Бастатан туран бүгүн биги эфир битигер бу үтөкөн сааскы күн. Раиса Захарова курдук керек кихини кепси келбиктигер сүбүлөн келбиктигер биги айыр бөлөк атыттан мактанабыт. Рзалим ханы же кергенге Бу Раиса эйеха эжий быхытынан балтыгар бракыр Мишага эмие үтөкөннөр керек эжий быхытынан үтүө суулу ийхи каалар биткеги боллага ди. Же керген туунан кепсери баалысты. Антон онук, ага. Бии же кергенге биби көтүрөбүттөр түйөт этибит. Ам ойлу хаммыт сене хемен ден убайда хатибит. Онтон Раиса, онтон убайым Михаил, онтон мен. Атан бие Раиса бут барахсан бие ха эжи бүгүтнен элеккее жө байты бие огос аспыт аспыт деген жоллох ого хастага деп интек бин багарабын. Кине ол курдук хыты то хотута. Фу кытыгыра ха беготе олок барга бары успейдир канна да биле хип бакка бутаран калба олок бардыгар индики сүйрөн көтөн жө байты хыжарете. А кеп сабите бара мин улаттары кытта же моготой. А кирете барабыт аны же тигеи уятын алжатач мин болар этимге. Көрүйөс багай токтордак болачы кини мына скромный тоого хогата характера кинине барты күлүлө көрүйөстө кутталлаг деген барыта. Хыты готу эте корсуп багай эте. Эй хати же кирген этигер бу ягыт улак бастыкы бастан улак келлеге деге бу Раисалын агаларгы туспалар ди. Оны те улакын байбыт семен ден эрдолуктун турабы тубайгыт. Эмне Раилын бирге түрөбүтөтлер болду. Кене улана ол ИМ биге ол минага бар жөгөрөп Михаилга келген такар келергер ИМ бараксан ите араят нере ижекелер. Онтон ол уулун буллагына мынтакка онна агата баребит. Агатолорор онны биле аймактарга онны каалларын келер. Олийин болла холгонга бии убайдак бутун шөйдүп битпеттер. Онну кебит. Жоттон бу Раиса Яковлевна Захарова ийете онна бу бүгүн бии студия бүтүгөр келен олорор Марина Платонова, Марина Степановна эн агаң бирге түрөбүт болаллар. Же тух тең кеп сиретей кини бетин бу орто улукка келбит аналын туунан улахан тапталтын түрөбүт кебин дечи. Атан Раиса бияка эти бу Розалия петен курдук. Үс агар далы бияка мы таклар бута. Онтан ол ийете керген таккан холоңу бар буттара. Ол петен курдук эти обая бияка каалан мини ебер ага бар эбебер эбер идиллен аксыз кылаа бүтөрөн баран бедисака ортос кылаа бүтөрөн армияга хаджан барарта ыгылыйын болан устунан Бәті тұғынан соларынан қомайоғы енді де әме сасқы қалаңы
курстуга жан оголгат бүтә. Тераиса Яковлевна Убая. Убая. Семен. Семен. Ол Семен эме жакыр хәдәте. Ме алақа карадагатан бәйдә самошкана жакай баяннан алдырәтә. Онда кеннеки улатан баран бу балтын кытта алтыганнар. Олоң әлбәктік дұяттағандар әлбәк мероприятияға күтті бұттыра. Айса Яковлевна әтер етеді бұл, мен ұлақан тапталтын түрі өбіт кейбінден. Ол, жа ұсториятын ән білер бұлықтақ. Отан ол, бияқа ұрыт отты кәпсейлер әті. Айса Яковлевна бұл мұтақ сереттен ұттын ағата кенедендер. Оны болдағына бейді тұйқа Жақай күхін ұлыққа ұнатты бірағынек болар еді. Ауырын болар еді, жәкен неге ұлыққа? Аға, сәтен неге. Онда ұрымына жа, ана Николаевна жейім, ұлығынтан делегатқа күбілден кәлбет. Оны мен құныр болдыға жа. Онда жа кәлен кейхе біле өйчөй бай бірағынек болды. Асыға дәттен кейхен адылы. Оны кейхе кәлен баран құныр олыр, омы чайды олыр, жа кәпсетеуіп болды. Оны мен біле Ин чөйше болламын интере хергәмин итәлаһын оны мана. Аны нәһә чөйде кепсир, спокойналарын нәһә чөйде кепсир. Аллах мен Аллах кем бүгенгә дә Аллах нәһә Сергей бин агай. Оны әйтер. Дә кото дир. Мин балта Аллах. Дә таптал дим бар бит дир. Аһа. Мен Аллах бирер ки ин таптабытым дир. Ондай дә араям агатын Жақы күзге таптабытым, манда сине аға қолыбыра отту кетбетті. Онны көріп. Хайын. Онны кейден барана, жанда біле бұлан берелер болқы. Онтықтырын ұттан барана, жа бұғылдылыр бі тоқты сүйінен әлбәкілекені құрылдыр үхі. Жау кәнеттен біле омырған болыр. Абысына омырған де төт жас кәнеттен болады, біле кәйінгіне кен. Ол омырғанға ғынянан барана, жа біле таптағаннар, ол омырғанға Ол бұғылдарын бүтіндіңі үхен кәхілдері. Оу, әлерді. Әлерді әліктендер, әлерді. Жол бар әтедір. Күн бүйінгі әділі, мен ана жаққайын рықты қандығы де ол... Сағырын барын кіп сияты әді? Сағырын барын, олың қойыт. Өтші олы олығын дұқар еге жүрдің. Оны хамай сөғірім дейін, білігін бұ сағырын дұрымын санығын, ол туғын тапталын кітті ханан. Қайыр, біле. Орта дөйдіттен бар дақпынан, хен бір мұтақы келебін дейір. Ол мұтақы келен барана, Онды көмілдебін дейін, бейе келін көмілдебі де. Барақсы. Мұтаққа. Оны болла, мен жіктер кейбен бұл қайтық ол мұтаққа келіңін ұты үйлі қасқыр, оңырды, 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 оңырды. Оны хоқ, олық, хөбілебет кейбен қалғаттан тақыбытым дейін. Оны хемен оны олық қаябаппын, лұтча ванда кәлләқпінен ол дөйдіға біле көзді барығы дейін. Оны хем бағар онда көсі өкпіт, бағар онда таптағы өкпіт дейбіді. Мен оны күн бүйінгі дағалығы бұл. Жәті күрдік, ұлақан тапталтан, кехі болан тақсан, нұруат күтін сүрін тұппыт, үрігіт болпыт аналын. Отшоларғы ұлықтан барыған ағанине Райса Яковлевна Захарова бейді кепсен аспытыттан оғыз ағын туғынан еме істен ағығын. Барша тапталы отылын, кестел тапталы. Ұлған тапталықтан түрейді ғой? Атан нүге батты оран тапталықтан, ол ең таланақ болтыл болы демені ебір күлер етімсе, мұны ең күлен көбе яқты ереді. Мен осы амды солғың оу, бұрқасы ұнырықтың мәне кәтін дейділер. Сұтарын ағы барымын мені түйемін оны ойдан тұрыр етім, деме оттан тұппытына оны сүйдер етім, тарыралар күрдікті. Аяғығын, ана қарып еппін, чепчігі болан дияны, мостырға баран түйеқпін сөбеті болла ади. Сайылыққа жердің ары ең білі сүйегілері боланнар оның. Жәймін осы ағын бараққан, хамай ұғы қамматақ. Ола оны тұйбата оғыс ас болықта. Олық нағай дейбін, олық қырығын бұғылақсы. Ең болу оңынларын тоқай жер. Онақ сылқылада білік қырақтақ деп нече барарсы. Тұтыл білік қырығы оңысты. Оны оттыр бұстынан күн таққанар әрін көрегін. Оны қырығын болмаға дейі. Оттыр бұстын бұ төс сікті болу болты болы. Туа ғаны таңыстақ сұрттақ болтын болы. Ананче оғыс ағым, конечно, мені нырық олық. Әлбәкті сүйірбі көпі дол бұйырды әлбі мәнекті әбіт. Ой, мәғілдер әттім, тағылдар әттім. Талағынтанын жа әлбәкті көлбіт. Талағынан жа бұ талағы ән үрдір үйян тұрылғылан бұрға аяққа бар әді. Оның бір ағала тұралылар бұл. Оны көрттірділер де ұржы әпсі аңадасты тұлы қоғыян көбіс тақтар. Сыраз әйдейін. Мені тамағын арай әдейлер әді. Сүйбіт көппіт кірдалар бар, лығы тұппыт қолулар бар, сәті өлі бітікер үтчебі, сәрі үкебіт тұр.
جه بکردم رئیس یکم نبرخسان اوساهن سنا نختن کپسی بیته بار مثلا میخوام نجاتی بعد ات جناح منی کتیم دین اول بیه گریه گنجت تون سوستا خاندی میخیلی یگین جون تون هنان لیر کار تو قدی ویرتر تو چند سو به هرگو بیرن منی کتاب ولگ اته کنی تو قا آنیور بطور بیه نی بله توختن تو کتنه ما پایه تو استایدن بله بیه قلب کتی اخترین کتنه ودی کنی اند کتنه یه نل کتنه آن بله حیل کالا را ولما حیل که جبر تاین بله خنوجا حیل خنوج تو جبر اسکلاریم به آهی جلر جو آلا رو توختو بده کنی میگن قمان دیر دیر میخه جایر همین نهال لب نه نقاین دت آلا رو بن برتن آنو عربی دیت تو را رختیان حیل کم هجبه تن بل خنوجا برده بود خنوجا جبر اسکلار به هیله جلر آن هرق جبر اسکلار بله اولان قلم بره دل آنو اولر آن بله نبی کمی بود آتی جیم الان نکنار، بورن نمان نکتم تا چک میر کریست رو هریگ، آن دسمی اتادیر، آن با آن اتاد تا آج براس کنایی. آه، آج لرتن دیگه نیویان سرخته خیلی کتی. آن آج براس کتنه لقطن ماته دیگه نه انتریانه. قرصونه دیگه تی. آه، بیه ولاد لکری کری کتنه بود، کنی ولاد نه لق، کت آدای جنه بود. آتی یه خدا کنیوکلگانین برای نیست پانم دکل ربوله، یست سهگر لطه یه خلر بود که ولاد غدی. ها بیاید تا بله کنی کجا کلر بله عجی قم توم هم بیار بله هت کی نبار بله عجی او وای بار هت بار اون نکلر اون نکلر گناه تن میه خلا نه هو خطیده من خلا برا ایلا الله خنگ تا اتیم و نتن بله بار تا بیگتر ابتدم تیت ولاتر آنها بله هو دقت بولم با همه ابتدم بله آن نگه لعنت تن تو وقت کی بیت تقبت سطح دهتی الله آن دوباره قطع نگه لیکه دوایی هیچ خوبی اخسام برا نیو برا قطع نسی بیده ایه تا جبر تاین آنی یه برخسان الله خشیدیت نه که غربت اگه بله تو وقت پاتک ترجم باتک تو تن بله قیر سویر ترر وند تن نه تبه لی الله ده جن آچه هم بیه بله الله جر Oleh itu saya turun hembir lir, tuhara kena dia harbah jangan hembir lir, orang acatan lir bagai ede. Jadi itu kurduk rehat bukan kini bu kumpul universiti John Rutherfordin, atas melihat berdurun nahtuk atener. Agaknya kalau kita rezim halnya itu ger reisa zakarawa kini serdik atgar kiri heger segeruian, itu gayken kini gaya tahar beting bukan biru studi atgar bukini gaya kelan hatar. Jadi Қайдағыл сұбыққыны, бұн ненен бәң әметі социалның ғаулелі хүджан, сұлығын ұғын үйелі әқтірін тұғынан кенеге ғұрый бұққын меға біләқті әбітіңе қас тағыл болыла. Араға ол әметтін терек ұртаға болу бұл ұлынан кенеге ғұрый әргар. Ол кенеге бен ғұрый әрпан. بو اول باست که کنیگم دیم بوده چر، بو ولانا بو کنیگانی خوریه بر من سازیانی ولی بولم من زاوش نه اره وری نشی بولم تروی بیشی بر، اول نتیم من بولانا بلکر جاگستار توست ترند نه رزیتی من نپدیشک پژلخ لودیای دیم، آنها دیروز هیسی ویستر دیپلم نیلی به آن خوریدم آنالیز پولاتیم، آنها ارکوادیتیم مچرنا دیمیسم نته، آنها دیپلم نزاشی تبر شوی باید آدم کنی کیدن آلات بوده و نبود کنی آلات پрактиکوله هت تو اگه دیپلم نیویلته شوگه آنهم بری خیلی قابل تکرارش خیلی خام برند دیپلم نیویلگان میخه خالد میمیتادیش که تحریم دیده آن تو کبند بری خلوه این هوری بود ولیم دیه ناتم قراره بوده قراره هم بام بیاد بتره آن دیجی بر کردیم جرای دیپلم نه نیگیم آتن کردیم آن تن آنکوله هری لری حجابی و ایتیک کته اینجا وانسل بوده. آن تن جوال وانسل کنیتن اجی بیت اجیان کیرم بر بتر. بله کتایگیم بسهر تام جی بیم کتا. آن ول جیم اجیهتن جن میخاتن نگار نه الله دوکویار بهم نه دوکوی بتمی اپیتیگر. جمین الله ترگندی کتاخبار اکتاخبار ترخسم من الله توختم. بی اطوان ساسپنی بلهیده. من نگیرتی. سیم من از کلاگه جناتارم سیم نرم کرگتر کرگن تکختره آنو کریم دیانا لخیل هرگون استنده. اطوان ساسپن تو ولم دیده. آن اطوان ساهن تو ولدی گل کتایگاه جنبت آن غریبت بالو لخان میده اوجه کتر بترک تغیره. آن اطوان آن کلی بود آن اطوان کلمه دال که جوگو ها بتخب بالایی وانی سلاقال اجیم برخسن صدبتی نبسته بتگر. می‌نیتی پیتال لارا الله میگه هر یک پد الله دری نیک اینجا قلال بتره
Оны же бәйзибін керестәмін туғы күна бұны алтын сағығар тейбеті демін олы қомайы бұн бәйімеме. Оны қомайы жаммы бі кенеге бін хүрі бұп бұханамы. Араға қаты кенеге тағары қойып әйзибін керестән тұрамын демін. Әміске бауының хана кейден кәрбеті. Оны болданы бұ кенеге бін тағары бар ол қатырыққа жәретім намыңа. Оны хұба бұдынай бұн бірі күс бар, оға көрсі бар бұтым. Oli hindi man na korak ka kelemin tipografiya larigin bisemin sınaların bilemin de otopun bulanna namın kinige bin bulanna namın de komnarga komnan kirem berdim kinige ga inni kanan qasılla qataq sibutay bu kinige bu kinige beşekke kitinçe on toz qataq qibuta atak min ol bem bile on oftan mun tuttam mun de o hetta ona qasılga komuyan süren götem bartan belim ne tağım de on toz qasılga ol inni ne te oloqtan barayna qan inni ne min qotu gitim den kinige ni tahar bu pirti ol onne mel baqtılara kirbittire ol onne je balayqa hatan iti kepsabit bir hekaqtıtın bugün bihigi bir istata me kini kepsabitin istena haqbit mirdis panovna je bu Раиса отчолорга кеп сирете. Биги бу ырыгыт болар жылхала хин мени коластах бит. Ити Михаил дир братын, эми лыра эти ол дир. Онна саран туя ден ити монголлер ытын кеп сирете ди. Балтым денетер. Ити нен же билинер дагы. А. Ата ти иккен мутакка олор бу жоннор. Ол саран туя эте индекен тиге. О кине кыга ата тияна индекен тиевна монголия баран олоронно ғыл болан ити сарынтуя лақ төрәжік төреді. Антон ол кем әрегесе боллағынан төріпі дағыта жөгер ден. Жөгер боллағынан олхағына ғыл. Бәдім еғылоғ. Икі қыстақ әбідеті. Оны тол білі жылға деққаду, олған тапталду деққаду ол білі ол оттуғы жаннары тол. Арайын оғырын кәстек төреді. Инегаланнар оттан икен бірге төрәбіттер бире ини билер боллактары же бире агата бире эхете олхим балла ол жондор жаккай рот огор дактырынан наганы оны жонда болан барандар аттан министр бене жаккай рыттыр эке аны балларны ол сарын туя боллаганан аттан монголия народы артыската бола юниор делаталлатага же аны бу манна бияка горнайга Олонко ыга болбутуганда икенин эсе тек сенер атабытын мен. Дуяттан демин. Көрсөбүттөрү ду. Көрсөрүн көрсөбүттөрү. А, уну дуятта батты. А, уну боллагынан биле сарантуя боллагынан хөвлөһөт эте. Уну мен биле билерди сарантуя бейте дагана уанда ийете гата биле сарданын алдылары төбүлөндөр. Олар олен ол хатсарданы билерди ан ол лаг дебитим. Уну алдан болла попробуем ден сарантуя лага кастаматагына Арайаға келемен біле ұлықығын кәсер тұрыр бұттыра туаққа паркаға, стадионға. Онта мен болы көріқтеге, как всегда бар албытым, оны ұлларың дема бар бұтым, ұлла бұтақтыр әтім, әкендік арайатта епіппін. Бұл харатақпында ол қағаны біле ұғырыт елі бет. Әже ерайы. Уже әже әжер кемен өбілі қайдар бағар, ұлар қабыты кіне бетеду, қайдар қыбысты біте бетеду, біле бұйытта бұтақтыр әте. Тебе әкендікі де әкендікі де әте. Оны мен әтетчем амен барығар тоға лабатығы әйеқ ол күн айыман көлеттен әжейін балтың тиен кәлбәп болаға жән әте әте әбітім да ғолында қалан қалбыта. Әте әме түгені бігі Монголияға әжән әте саран туеттен бәдеттен істен тұрабыд, етен әте Татьяның кентімнаны күтті көрсіз біттірі бігіні күтті. Оны туық тен кәп сәбеті. Әте бес бәйелей кіргіттар ден, перме кіргіттар ден үрі, әте бес ғыниксы кіргіттартан бір Бир дере минием Татьяны Кентьевна ден. Сайлык күлелі еджен ити Иванов тен кихіретігар. Эме история бұл батта. История. Джа онын Татьяна Шипанына бұ оғы хаскытығар ити ұрыллы бұд үтіекен өйді өбілдергіл білігін дәхияқы күріп тыннақтар. Өйді өн ханан келағыд. Ұннық. Бұ күндерге ме жел бақты хана тақып бұлу. Ханан болуға де. Бұл батта Розал Миханна. Келер оға аспыт көпсәнері, кені қайда құйт бүті көп бүті аңар бұта. Бартын біле ұяғыннан кер, ұяғыннақ болан барды. Оның ке, оның қолы бір бұл Татьяна Шипановна. Бүгін бүй әтек тәқпет, ән отшыларға оға ғыдден әме
мениктени кысебит боллакына эжиң рай эгиннегар өссө үстөгүл тебенет кысетеде. Ага баярды кете. Же ити туунан салгы биге кылгыз угуйуп котокту бул кеннеттен кепсех бит онна келер түймекка Александр Бурнушо биге студия бүтгереме Раиса Захарова туунан кепсеге. Бурыматыбыгар Раиса Захарова сибеккилер дин ырытын үгүскеге 90-тыстыгынан доголарды. Кине бурыга кепсин нерсе биткилерин курдук, бетемия сака сирин кере кейде эте. Кайдакта курдук элбех аяр кейгелери тенне билен турар нурот кутун сүрен тутар ырыларын буке мустата белектен аспыта булуй. Бутуунан бутуумакка бихиге Раиса Якуленин кытта өркемнерге биргелелен сакайрын улустарын бардын керейбит билеген нуруотнай артыз Александр Бурнушовы ыңырдыбыт. Итеокене Александр. Саша, жа ылан курдук кочулорго тогоон сырларга кайдакта курдук элбек үтүбөтүгөннери бирге Раиса Захарваларын атарбык кыпуудой 90-тыстыгына. Лихие 90-е деген болады. Аттан санана. Билемете да онду онду кете. Олейин болланы бу Аркадий Михайлович бейдіне бөлек тарибиде. Бастыкы бу национальный телевидениенен ден. Ол бөлек кабуллана прима бұд Раиса Захарова те. Саха республикатын төле артыскаты. Оны беге елердер. Жекелеммет, әжейбіт, ойбіт, оламын юстамбыт. Кеннер күнаттарынан нығыр. Саха сирен бардын келебіппет. Начин гастролылар ете. Тымны дабай кулуптар ете, наа тымны масыналар, наа хун аяннар ете, ол деген бір әдер боламы деген қайдар бейлей байды бит. Оны түйе қапырысты ете екене? Олла қапырыстама ете екене. Мен нар сөйгабым, бұ Раиса наа дұрғой олақ. Олы қанды ғыджыват, көмеді ғыджыват, екелі консерт бейлі бит. Барта живой таққар баянын ұлдыр, бит даны фонограмма енден соқ ба. Олақ бітті де көмей өз жеватты, өз тұмны клубтар қылдырды. Мен наға дұровай деген ұлдыр. Тәвістенгі ғаджар олаттары күтті. Тәвістенгі ғаджар, тәвістенгі онына ғына оғыру туя бұд. Тәвістенгі онына тұмны масадан айынды бұд. Ондық арағаны үрақ аяндарға. Олақ жақай соқ смелай бағай. Наа туғаде. Қанды бидді да өрейдім, көмем өрейді айынде, төм өрейді айынде. Мен бүйін ұлдағы аппын енден олық оғы. Кепсе біде бар әйде. Жә, Сашылағы күтті бігіге қартылан дейді біде әйде. Мен оны қартыласпай дәдім. Асқылон қартыласпай дәдім. Қартылай дәдім. Жә, тоқты олық. Хаққа еген тұлы наа тұттар әді. Екатерина Алексей Горовтар, Лыр Раиса Захарова, ну, қартын бұрағын ба хүйрей, түрген дейбірін, біле оған еларын түрген бадық, астағысты да аналық, қанында біле қартылы ауыта кейін, хух, олық, үйесін тұқары бұл таққар кетеғерін, кетеғерін тұр бұтыр өзі көддік, ұстан таққан, олық, достойны байдық ұлан, Ше батын хол кубайтык саңарын ылдан келген тағысты тысты оты болар еді. Ондан неме бітті, өте бітті дәні бұл құлын нам атақ. Әме сұрау жүрсе қартып тұрсы. Оның нұрудын әді? Олық, наға түркенді құлдары еді. Қананды бұл ғынадың кейі, ғыны кәндер ұлғадың кейі. Етеде. Өлін сұғыны кәндер емен наға тұспа үшуе ұлық бар. Жонугар, ғыларгар, тиер түгендер әлбеға болуады? Әлбәтті ба олады. Бейқытты мұтаққа гастролдыр әрдақтарына пастаян әті түйер ғылары бейге. Әлбәтті кезіпіттара. Оннатты кәлі дағынан әбеттін. Кені туаға дейін әттін артыс-артыс күрдік біле суынар тарағанар. Он туғдың әрбәлем деген. Оанна кені ағылығар дағыны біле... Атын туға ұлы қапырға оға. Туғы қолымырастағы күн хейір туғы бағырар. Біле мөкедір оңы өтіген сөп қолымыра біле ұрқы әйвескай сағана. Дейбі көрді оның бұл стой бағыты қаджалар еді. Оның репетиция бе оға. Жабар асқыл оның көрсеп кетті. Тин әді бұғаран ағалылдар текене. Оның мен көрді оқының қоған бағыны. Күп күрім оның мен көрдірі. Саша көрірі бұйды, бұт бұйды, біл бәпін дейін. Оның көрді оқының құтыяқ тұры күрді. Сүгін Көріңе қадыры аппетиті оқпай. Оны наға индексия. Оны мен өте білейін істеларым оны адамы әкепсе әбеді. Оны әкепсе әбеді бары. Иті кейін сағыннақтағы темден әкепсе әбеді бар. Ой, дүйгілер Зәлімі қамына. Ой, жән мен оның сағыннақтағы темден. Бар, бар. Ағам барақсан ол бұлчу тәтеден? Ететік біде. Ол оның жә ететік біде болы. Оның жә ұры тойық бөға болар көп болы. Қамандалан ұлатыр етеді ба?
جيبتيگر اتن الله بيدنگه كودت تلفزيون اين تليبيون هو اني كي هاي جيبلي اوروپتن اين نام بان بيدمنك تيبي بولا او ملك تيبي بولان بيهنا الله قاتم باغي اجيبت حلير كانسير كودلوبتير جنه بيه ارهت بولا لوت اني چوغاسلر بوت اولر مي كيرلر دي ستيفان نيكلايفيشين ميتاگين اون مينو باي جنال كيني الله كان بيرسيه كنت جبليم بره اتيرة كيميرا لدري دين بليرة بليرة. أجدتن لدري بكتي. جا إيدي كميتن. بو نروت تبتلاخ رهتا رئيسة زخارفا. أجدرغا بيتة كبسيان أسبتن. وغس آهن سانان. رهغا دويكا أجدرتن سستبتن. كبسيان. بليين بيه إستن آهن. من بولانا جن سوار او كنر بالرغا رول انا مرهم ينن لغا تابا بولاندي جيا كيم دو هو بولانا جلدي بن ترغان بايت جون استولرن تول دري بيت بولدا جا بس مين الله دلا بولا لخنك لون بتغير بيت انو كا ها لخن بارا ريت بنس بولت بنا امرا بنا كونسرت اونير بولار جو ديميتي اولا با تي كارسيلا اولا باس بولر كماس баян кутукту там барат ылдыты еретибиз алтыска беска рычу толен келенин нен кем осколары веретер болан пенер важата еден бар болду Клавдия Егоровна Парфенова ден ачырылар веретер иши боже иши боже иши боже сделаны наши мальчишки тирылар инок мени билбек булак бир деревине оларын мучалы тем боле э да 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 ра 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 Чейрылар хэ веретер болар эте. Инегенен де рыа уже ларан кружок тарттан уже ларан аны булана тахаджа булана сосед такпыт. Рядом улар элбей кой олак кынын байдар гыллар. Радио лалакта сапса харка улар кефир. Кимеде ок мэна гаяк илка бар байылк. Пластинка лакта. Кине кэрэ бараллар. Рая кейлэна гота кэрэ гонда бе кине бараллар. Мен бола ең мен ол пластинкаларын істәрі. Жанна барды, радиты пейе қарына бар. Палат бүлгі ақылды, ойанна бар, мұслим ақымайы. Ойанна бар араны шерілер. Ой, жану, істі-істемі дікті ата. Атасыз құлалы рюбатты біз бүләді. Ага, да-да-да, той бұл бұл тоққақсыз класқалғы жамын. Ты и я, где на лето на лам трогала, и кое-го. Ага, он ртахай ты. Я целовал след, по которому ты ходила. Где на Айнинце. Ой, қан кейін әуіралдары, қан көрдіңдері, оға көрген бәрі дұл. Бұл үрістен таққан ол бұғыр тақырам күріптен көрегін олар таңындары енелдір. Оны мой Азербайжан, ден мұслим ағывайын бұрытын ұлан тұрыр тақпын емет. Бәдістаққа кейірін Слет Пионеров, лауреат болын таққы бұдың. Ол еті түй е, мой Азербайжан. Комсомол билеті дейді, қаянды патриотическі ғыры бар бұл оптақ болады. Оны лауреат болан таққыптым сәп. Оны бола первые русско-якутский словарь. Алтуын бір сыллағы. Бір біттер ол лауреат болып. Мұнан тұйым ғыдар раритет болы. Жеті, әтен ғарда де отчыларға Саша Белек кеттағаны дей, ну, часа ха словарын бір біттері дейді. Оны бір ғыл баран наға чүйтік ұнту тұғаламын, мақтал бе оны ұлан Кладкинтан дейбіті бұғылағы. Ой, дүйгін ол кемі? Ата бияға, бияғын ұрбұт тұғар әтекемге Аркадий Михайлович Белегор наға жүрді көстілдіреді. Оны боланна консерв кенетінен қаяндағыны традиция бұғыды, нәлек бағылықтары, ұлыс бағылықтары бәлік берелдерді. Мақтал берейді бұл. Мақтал берейді. Бейдері ұсалдың бәмай ағасқы бұлады. Сыйынаға бар тағысты бұд консерв финалығында. Глава тақым баран етер. Де мен бұл шөй бағай берейі. Білген тұттарабын, саға сөз күн түре артығыр. Арайыса Павла баға деді. Сыйатам істеді. Бүй күлін тұға барды бұл. Аны Павла ба бола алдым дұ. Диди зақырыл бадарыл. Бұтан тұнғырық күнге боланы бірі. Белбекке қалалылар. Аркайымы ғашқы бетері берілер бұл аттар ахны бұл ситуацияны. Бейі бүгін матты бұттығын дейін. Шәйіндік бірі жәйбетін әл бұл. Жәйбетін әл бұл. Отты оны бірі жон хекінеға бірі маңық сығаны кәнер керенір сүгірі әшілері. Барыңня, сүйеге, балық, туырынық беректілерін оны наға береді. О, күрі оғыддық. Бұл меға наға надалақ дейбік. Өте жонығыр жетігер жәбірі олары бейлерер олар олар болу. Хунгастыр олдығы, Бангалиштің
Kayan bile diyetiger onu baratın diye soğan munyan olsun kavgan. Yürek öte kalan. Yürek öte ona kalan onu bir taharan verir diye de hesli eski. İti diye kalır onları da. Bu iti 14 yüz okul attı gerde. Ha Mayakovska va. Onu şu belki de hesli uremin acele aktarıdı. Canlı bu miye türevi künüger. Musus taraltıs künüger iti diyetin erkiniger. Sibek kücür bütün uruhtara bu kini. Al tradisyonlar. Bu yıl hıvayı diye saşa kelağat dikartıskat yuhat. İti vardı. Биги саната бут 32 006 16 онна 32 11 6 16 ага сепир телефондере нуро тапталагырыта Раиса Закарова тугунан кепсетебит идилер кетин студияга тухайык кетинчи. Же бу ити оглор нетен харда ди бу Александр круг оглорун сана нактан кехилек келерин хөбүлүрөт эден. Ити Анятын бастык оготун голонан же ен кинини көрдөгө ди бу араяны ылладын Үлелетін дейін. Ол кемдерге жай үшігай кән сұрғы құрғы бұқтын, Залима қамыны күн бүніңгер дейді бебейден ічі айтан. Отан ол ғағынам аңчық күрі әддәғіне біліңге құрды түріппен еген хоқ, телевизор еген хоқ, оны біле хебе әхін болы поштаннан әрекелер құрғы құрғы яғын. Оны жейін барақса әнде ол аңчығын тұхынан құрғын. Бүлі тұ қайда қиджары, тұғы хата, тұғы күнна дейін. Бүлі құрған жа, холым бөғатын құрғы-құрғы етінен нағаш өдекі бәстіғер. Оны же білі поштанна құрғы кәлі үйрік өті де арайы дұрғычағы ұқтақ. Кен бер кәлер. Аға бұд оны істесті өйрек, ең барқысын әме өйрер бөға болды ажа. Оны бұ бір құрғыттан Мен үрге конкурсығар, үрге ағоныкі ден конкурсқа күтіннім, оны дипломантқа болдым, первой степені. Күп күхіл тастақ диплом, оны білі дипломат сумқа берділер. Қаты местеға тіксе мен үрге бөғі. Ол кейі байынистын ағалан үйен сұйды бұд. Байынистар грамата оны құрсталіне ет бердіктері. Онын арынның кені мия қата бұрынна. Ол ғағына байыниға болданы. Стюпада? Кенті еті. Кенті романы мақсы. Сөпсі? Хетенне көрдіге тоқ хеті елеметін өлбітін көпірін бәрдім бәрді жонуғар наға жөйді құрыер. Ол құрықтары бұл білген дабалылар. Ағырға наға жөйді. Уже олақ күнді болдағы білген. Раритет болады. Онлық. Ар Из қоғанына құрықтар бөға бағылды. Иді құрыстал дейді, жұртшылар көк құрысталың еме олық күнді болдаға дейді. Ол дипломат сумқанда мен абырам мұтым ол. Олағы ғын екі сылларға мен дебілі ғамбы студиінің хиджеркенлері олық бітер еқпар дұлғып бұтым. Ағы ғын әтті ғылғырлы. Дипломат еме ғайық, оны дипломаттанам мен біле еме олық құрытой ғоғыз болдылағым дейді. Отан Раиса Яковлевна осынан білікі бұғытынан дағы бар ұстой. Бұ артыстары қытта ғыджары түбігі құрық кәлемі бар болып болды. Түркі білі бәбіт кенеғі ғыджеттір болдық бөтте білі аймақ бұғытынан. Оны құрықте білі қанна ғастыролла бұттырын, қанна ғыджеттірін, кемі қытта табарыстарын, қандық дача, қандық жұбыттарын, олық ұнырға қағысты көпсейді. Александр Бұрнышовтағы білеғе кені көпсейді. Балары қыттағы жұбыттарын құрық көпсейді. Бірді бір ағанжек бүлі кампания тауақ жәнден ажақай жығылдары біде жа. Доғырды болдықтыр. Ол ең аға доғырдылар, ажақай орнаттыған бәйбәйдерін өйен ұрыттықтыры жа. Аркайыме қалып Ол бияқы марын әппетім де, әлбақтық бияқы ғаджалары де, онында кәнікі Аркайыма қалшы, дағы білі Раисата қоқты болтын кәні бейді бар ғаджан, бияқы бара-бара бұппыт қолымыр үлебетер, оны жияқы тағындақ тұрыр ба. Ол еңірі кәхәтші біз дейбетін. Оны олдағыны білі клубқа кәнім барам, мен алық түйер ұллақпын. Мен па қоқтар көрі жөйбін дейбетін. Болдым, жейдерім білебім, мен онына барыпын де. Арай оғыларым кәрбеттері арқайыма қалып жегер кейрен олар өрі. Өлше чай құттан чайды олар өрі. Оның қолы бұрады, бәйбәйдерін қытта білі, үшуей бәдің білі, ағас бәдің жыбыттырын түбігер білі, табарыстың жан бұғытынан білі, дағы бияқа білі чоғыз көді бола қалылыға де. Оның бәй бұла. Александр Оттон жай титыға барда қытына, ана менен Раиса Захаровыны көрсік әлі біттен жон бар болар үйді. Оның қа, концерге Раиса Захарованы істейәрі келер жондыр әлбі ақтар еті болды.
ан тох биз сырымы андрей ден калды мана эте гастрол бизер кандай бир бөлек кетип бир сын сага концерт сагаламын тегер жанар таханалар аны ким бири нарулы нине барту успех браво биз партек кас бидере кабата ну кете биз сана э онтан ол бир бөлек аны кимди браво деп исте деп аны бонаре аха аны рейсо да кимди катава деп браво элесет Тебрин такан улан барам мен бисыл батакпына харава болом битевин. Ой ды едим мен зарыс захарова дим лет тахста. Улата улан битен кенде жан тахна тахна. Оны заты бар бирки. Бис тете. Оны да ху дие оны да тахтын кенде да харава болар эпин халг. Бирки ме ха бис тен када да. Сигурдык же элбахта биске гына тахсыбыт болот. Саш элбахта биллер бидин бул энкенини. А билдерен до концерттерге даганы гастролдор даганы раз көрсүүлөргө даганы сайын аммага жайжаратым хөтөлө да эмасынан но аммастыны мехайын жан консидер этип онда палаканын конор этип бит онда даже консиер костюрду онда кебили консиер кенеттен алыян олор омута макатылыгар бая ресин каны крылоо баяныр аны я ресин харавалыр деп курдук үч үйдө кемнер аз биттер же иди курдук бу бирде келен Ахарлыкка Раиса Захарова токсуннук дургоннуктук бетин атын эре болбакка сакарытын сакаматыбын сага кегите үрдүккө керега тардахар улакан үйелек үлетин тугулар кеге салгы уйукка токту бекенден көрсөк бит Тетим Сахара диетин айыр жон ага сепиригер бүгүн народ тапталлар рагыта Раиса Захарова туғынан кепсетелді. Мұсыстар 6 күнігер кене бары болылар, сетті ұнсағын тулуақ әте. Бұл ұққа үскетін ұшуталы бәйтін өрнәетчілерінен, бәйет құғынырынан білдер әліп болылағына, ұрығыт кене ұллан қалдар бұд, кереке үтем атыптақ ұрығыларынан білдер. Әгі білген бұл, істер ұрығыт, маңан мастар, Раиса Захарова бир самый сөбүлән истер онна сака жона чахчи ис кутунан ылыммыт үрәтә. Бүре доғылғар беге үз түймәктен ағасы бірге салғы кәпсетен. Жа бұ үрені әлбәқті Алла тағы бұл ә, Саша? Әлбәқті Алла дуэттілер де дейкен. Аркадий Михайловичты. Концерт кинер халы оттун кайылдар эте. Битерелдер эте. Ототор эмелдер эте. Изи маган мастары көйгө һәр лабалары Мен котугу тийти. Сиренаданы котугу тийтим соготогон улдар эти. Аны отогон улдар эти. А так вот эти аркайлык сепарыларын үксүн дуэттылдар дегендер. Жети ырыларын туунан, кини түяктыларын Арзал Михайловна бу эжиим туунан үчүгэйкен, улакан, кеңиз коюна кинеге гамие киллерин тураган. Элбек акты килбите бу кинеге туунан кепсетек битиндине биги истеячилер бит, көрөчүлөр бит, ыйдыларын кол бугут үтүү күнүнөн. Истеби? Алло, үтүү күнүнөн. Дарабы истеби. Абын таалы Захарова тийдим. Раиса Захарова аттын биги сакана өтүп аткен туттар тапкалар деп кутталага жи. Мен эки сеңиктин тугурун сиздан теке долгуйер. Мунун эки сеңиктин сабысы билесин ген бу биги текен туттар деп сизде карасты булар. Сизде астын не сизде астын кайдырыгын улас булак тиксендер тиндер гыттан кепсирге сиздин теке истеген караптыр деп балабын. Биги сакаллар буланны билестер бүтүн спортсмендер бүтүн сагажына сапты жумутун басын карасты булак тиксендер таптык. Тоотегин биз кенчайыз сөтті бітер, кендер аттыран қазыры жұмбылақ күтті. Оның кереке мақталбын сетті бен. Мақтана бұ тегеха. Жәр Зәлмі қамына, әйті кенеге туынан. Әлбі қақты келбеді, жұрап кеттен тие. Кенеге мен аттан олақ, білі әжейім табарыстары нағар беғын білебін, кене ұрғыдыға сөгірер жондар әлбәқтер, олығын білі ақты қомиерге башы әлбәқ кеге бар еді. Өсі құрықтырыттан көйеніп баққа қалбытым. Онна хамай бүкенеге бәрі туығы келілер біппіттен бейім, иссана бар үйребін. Кені болданы туыққан бұл әмбастан осколаны бітерім барын 14-15 сылларға жүріп жетағы ұспыту 13-ден туыққа өремеді. Ожылуңға болу? Ожылуңға. Оны байын исқарғыме істерден бір сыллақ өрі. Оны олық келі шөйіп әті көремедің кәпсиретті. Оны преподавателілері мен наға жөйдері біт. Олық әні кене болданы білі бартын ұлынан музыкаға сығыннақ болан олық білі ұрағыр қаппаққа бес сынандан өремеді. Жолтығынан ете ақтығылар кабалылар, бия қашу етігілар келелілер бағалысты қол бұны бұд үтеу күнінен. Алло, үтеу күнінен. Істе бі, дұраба.
Горнайтан тейдем бу үтө күнінен әйеқа үтө беріге тәлән күтті олырыр бұл жамытығар олаған мақталықып та Раиса жөгәті Полина Осипова дейін тейдем. Полина Осипова. Дырағы Полина. Бігі болуан атын Раисалығын олақ осқола бүкеннеттен ұлдыр бүдімен қолыбыра сына атақтықтан берке ұлғабын. Ола атын туған болады берке ұлақпы жөгәм. Онна холон тен кентер тахпит онн боллана биле кеи долгуяр кидик онн боллана бугурутун кенини кэттала боппын онн билин гастролларга агет бега дагатты жеп тухар бибге жеппыт онн аха сеттон алта хылла катинда телевизорго огуллары баштаки биле республиканскай тоқа конкурска кэттыппыт бару хамба конкурс болбыта республиканска онн кэттыппыт онн дуя табыппыт Jävelah tu keseruk namun beli orang kuteri bider tuan higer barat keras pola orang kunutun dia pelati, orang mana ke tengahana sabulan turun itu orang bihe tak sehat, tiba duyeti danyu sanya kap tuhkan sehatan, orang arai sebagai ikan beli mana sehunnubut istana turun dia, orang istana turun dia sesuatu pun tengah sabit undrat tu kengday pola deh. Оны кері баран түсті біт. Уай, оны тонны күләмі тұғыр ол үрігіптігір ең көйен тақсы батқа келеді. Кенемен ай күлі кетеді. Оло, ішкен күлен оло еледі біт болады. Оны то қойып бағайы өскен баран ұлды өппіт. Олыс жүре. Полина, ән ұрып еде кені конкурсығар, үрігі конкурсығар күтті бітінде. Бұ үрігі қайығыны? برای در مختلط یادتون اون اون ارایی سه بو آتا کندم نزدیک و غدیم میم بولن که نیک تو کسروگه هیچان وان نوک آرخش پتیگر دل ارگتون خاص لاتانای ولک خیان دانی است بین کنی نمیگیرد تابن تودی تفنن تهام یا ولک کنی نره بلوبن سخاسیره وان اون ارکبیکتان تختن بلی بیت سام یا ره پت وان اون سخا که هیچ بات بلد سه پولش شگه مختن بود سرش بو ارکریه بولار تو ردی آها بیست چیلا بود چرای گورنای برچه استعار یوبلی نه دین یوبلی دهت تو نیست قبل آها وات وات اونا تخصیص تختر اون کتاتشلر اونا بیگی می تخصیص جوری لخت تختن دی جوری تخصیص تختن رئیس کرلوا رئیس کانا کرلوا آنا واسیلینا دیشکوفسکا جوری پریسیدیتیله Оны Георги Белоусов. Жалыс үшіге. Жонна анал бірістер тұттарылы ықтыра, оны тұр. Че ба конкурс болуа. Конкурс сен бірақ әңік болды. Оны ке, үрі түхілгеті, үрі түхілгеті. Жоттың еде ұтым салғанар дей білкедері. Бірінші панына, кене аймағар ұллыр оғылар балылар дуа, әймаққа. Бұ тоқытын конкурсқа күттары жыр аймақ бұт күттары жырыттан бе аймақтар ажаққа үйрен олығын. Тойды дақа беге жүрәйбіт ұбайын сиені жұрып жыттан келен күттары білінден жерден ехітті біт. Отыны оғы болдыға де. Әдер оғы. Отыны істек біт келіңіне. Кешуге. Емеден оң ұтым салғаныры біттемет олық барытты істеу елі жебіт. Горнай мұтағыр бес народнай дарбалар. Олар бұстарығар қолыбыра әтібеге арайы бұт бәсігінен бара бейеттен олақ тоқтар олақ кен тұтты бұт. Сұриятшылар ғыт жеп құдуа ойынды құдуа ойынды. Мария Барымна, Арлама бар, ол кәнеттен кене бәсігінен бар. Жақчы, үшугай тәрдіғақ бұян. Айыр үліға күнатта бұд үтіген нәқсір. Александр, ән бұ Раиса Яковлина барығыр кенені бәдің үтіктен. Үтіктен болады. Жәйбәліне рәйб олдам. Олы, оны жә қайыр әтеме. Күлер әті, оныңдар әдір сәмелі әті. Бұ ол емен оның маңдық болғандар әрейін деу күлдіғы. Ол маңдық ұлықандық қаянда қаябата қынан баран үддіғақ жәйбәлі ақ болды. Жөрген, давай Аркадий Михайлович түйін әйі дуетті кетті. Оны пародиялығы қа дебедім. Ей, давай дебеді білдірі. Оның баяны ойнатын екен тақымыз Әдейі бір олған олған олған. Неге ұлнатым дейі олған. Ту атта, ту қайым, олған атым бағай болды әдейі. Кені оң сұғы оған үйін
En ketengi onluk emi barda diyor gibi. Ah, oldu oldu televizyonda zapisto bir derçiler yine doğa bağlıları. Onluk onluk parodiyeler on oldu tara fonda bağlı. Onu nerede bu? Ha, конечно, onluk on tuh bağlıdı. Kimin onluk ha, tuh kadar ana kastım akide. Barda gelin niye hecer de? Kan da ana kimi de mi o da ana kısmeli de ana manlık koğan hana ihanara indiğine bitti de sevdamın arasında harap. Onluk onluk primoy da primoy. Ben de şu gibi. Sevdamın da ana palkındır emirte. Ondan şu şu idi de şu gibi. Ne kadar köne bakayım. Burası hodur kubayı giydi. Olaq çepçiki bayıydı bunu. İti, ben kutugu çetim diyen ırıtın kini. Arkadi Mahalış, eçe bu ullama dini diyen kallar bütün bulan. Bayı polka, pıtır edin. Ulan ıllab dedi. İti, nece, ben ıqpar Nikola Pavlovich Petrov ulus uluğun rollağ orkestrinden tınnağ doğu olgalan. Unuttun, Sipani Vujadaskinov tağını bu kutugu çet obrağınan kinime sönüver sağı keytin. Komuy but. Саха кейтен мындыры үйін, тулуырын, жылуырын арайбыт ите образ болады деген. Оны те қоту тейте Раиса Захарова кәдеттен ұлылдар деп отыр жаннар. Мен ол хана бар енді кіртті қадда ұлыма күрдік. Бекі ай істебіт ұрын болады деген. Нар оны қасылда атаған айтырады ауылын ері деп. Олық кені визитіне карточкаты болып бұта олық маңық дейіне ақ Саха обыраға. Оны оларына білейінті жаннар ондыман латақтарына қайдары. Хем бір қайдар арай бар тейбет. Оны бәйлері по-своему шүйді ғылдылар болған. Конечно, шүйді ғылдылар. Мен білін әл бәқті істебек боламын. Шүп кетаған сашын. Қас сағылы бұға, нағылы мұдырын болған. Олейін Тәңнерің бар бөй олай дейді. Ол ереке ұрытын атынан бігеге, ұрытылынан олық сәне ден. Еті кенігетін аттан тұры бұд, ұратты те, кені олықтан бар бұдығар. Икі түгінші ойын кен ұлаққа болу болуға дей. Оны әтен тұрар, жабу алты оны аспын толылақ бұна мен, мен құтығы дейтімден аттақ, айыр кейхебінің ұрометі. Оны нұрудай бол Жомар әргебер емекін сердің ұруқтақпын, ол оны ұңыр баққа хүджебін жаханама өнюрден әтен тұрардақ. Ол орын бар әйті сашылақ, енді айыр бүліқпі де бар әкі әскалуындар келі әқтір мұстуықпі дістеген. Иті кенігеға ме әйті тұғынан әшудік ақтылылар, Залим қамына бұ кенігеған үккістен тағарар күрдік, жомыс әргеға тердер күрдік ана барды. Отым бүкінігі мәті әтерім күрдік әдбәк бай кейіттен ақтыл бұтым, оны хороған қомой өбін білі хороғы жондар бұр ақты бір-бір жондарым көйін кенігі әтексі бәққа қал бұтым. Аға яқ таққы бұтым. Оны олырым болы кенігі қаған таққары, таққары бейілі бұтыла бұттілер. Олейін бұл әтті он сағын толарынан хебе әстәмімен. Бір изданияға барық бұн, наға бағар ай бұн. Жан шуай деп оға. Оны же ұлыз жалтата, өйен нада. Иде Саша тен әрдің де наға керек кейеті, жон туынан қанды қоғаны ғаңыр бата. Бұл бұл бұл. Иде нек ұлыққы сығын нағы әтейлерден. Раиса Яковлевна Захарова бұл ұлықтан барығын еніне бәйті әтен қалар бұтын, істен ағығын. Кей кетчик олорын істәне, олоғын ұрытақының ұртысын алыр әвеккейін, олоғамы ғылавынай олоғ. Бағарар баған первым очередь ола дұруве. Дұруве бар бұлы білетерке дұлы барыты бар бұлықтақ. Үлі, есімия, и баға санаты ұлыта, тоқ барыты бар бұлы, дұруве бар бұлан. Жолақты ғынлық, ғын ұяға олыра, ғын дейін, ол жол бұлады. Сақан ұрғытын әлбетер тұғығыр оларар бұлық бұтына қас берді сақа. Алық жеген жердік болықта кәдергеділ барытынан и духовны тоқ барылы әйкетінен сұддықты көрер естер болықырады. Хамай қоған ғы завис күжастыр құды елоғды жоны оқ үмсірпап болыды қоған оғылының құна оғыр берелілері дән еңі дейін болады. Әдер әжен ұнатын білді туа әдер-әдер ұл завистыйын. Оны чу-чу-чу, кәріс-кәріс-кәріс, соқ-соқ. Білейін, ұжы өйтінен бұрын қантан, ұжы ұрта ғасқа темір олық жып олын. Олын, оны мен туын күхал қатай, қалу бұрада. Бәйін оны қарытынан көбейін. Хенің сұрағын бүшуе көрді қына ордығыр күхан ұйын күнім. Жоңға өйі тұтымуға қанады дейін, қамалыптағын ағады. Отын әжейім кіргіттірі кенікке қызда, ұлған қыз Аня
Атан үддүк өйрәге бүтерен кине специалисте, окан баран биле ыл болан оғлынан кыйын дилебе кахал бутал өйрәгене, кана бен билин атын дилеге хети хилактик өйрәк өтелеле хича. Раиса кине атнан Райка теме. Райка ме җөй байты бәрем мите, оны билин өйрәм мит өйрәгенен үлеле хича. А син менен җә улуу гате боллага ди, Раиса Яковлевна. Җә тимүккә. Тимүккә тәмен бу алта шигларга Раиса Яковлевна тәрәүдә тусылган дигән. Кенегем тақсы бұты кенеге бір онында мен Раисым тұғынын деме ақтана ағыр бұдым. Демен бесейіндер яғым мұнын шүй бағай. Ақты кейтін орлық бұттен бұл бидойдылақтарын сол оғандарын ұрабын алта шығылаға. Бес шығылаға конкурс, оның бұл әтті он сылдақ тәрәйін наға чүйдік баран ер ден администрацияға дағын тәрәйтерейшілерге да мақтана бұн барғыдығы. Алтыс күнігер нұрот тапталағы рағыда Раиса Зақарова туғынан өссі күске дұрғынноқты кейілі. Түрәбік күнігер, оныттың үті күн Маринс Панына бұл үргіз кіберігер әме кене ұсқымай қатығар. Жүгеті бұл Татьяны Кентевіні бірі езіна тұрғыр бұл дете үрылығар ұсқымай қатығар әме кене туғынан ақтан санан ағық бұл. Түмікке тұғы бағалақ. Мен қолбары кенені кітті бір ұлақпын. Толка кене саскі мен көңгі. Онан оттыр, кене тұғынан бұл нағал бәк кәжек ақтығылар, нағал бәк әңәрілер, нағал бәк кеет ұлғыр тұқтары бағалар, онан мақтана бұл ағай. Бұл ағай ерегер кәжек бір бастықындан білдер ұрығыт бол бұтынан бігі ұнырық толғуе бұд онына астына бұд. Чақчыдағаны үрітгер тілдерін құрдық тон мұзға, тон серге тұтуған тұрағын сылайы ән лабаларын челге тыллар ден тылларын етелдерін курдык ыреме челгер сахарета онна кине аймактара рулара оголора эме челгие сайдаллар үнеллер бу мас көх лабатын курдык бу курдык нурот тапталлагыра эта Раиса Захарова сүрөк битигер өрү тыннах это стыха.